Саха сирин информационный биэри күнү түмүктүүр таарытын көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Бүгүн сибээс үлэһиттэрин күнүн көрсө Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Кондуков сырдык өйдөбүнньүгэр сүгүрүйдүлэр. Бэлиэ түгэҥҥэ саха көрдөрө иһитиннэрэ хампаанньа талааннаах суруналыыһа, доҕорбут, байыаннай дьайыыга сырдык олоҕо быстыбыт Алексей Семеновка эр санаалыы уордьанын кини дьиэ кэргэнигэр туттардылар. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын хаартыскаҕа үйэтиппит быыстапкалара Тулагы култуура киинигэр аһылынна. Кэбээйи улууһугар ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии күүскэ барар. Бэҕэһээ күнүс 12 чааска Таатта улууһун баайаҕатыгар туос моҕолура уокка былдьанна. Билигин умайыы төрүөтүн быһаарарга уонна хоромньу ааҕыыга үлэ барар. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ. Кыайыы күнүн көрсө куорат сүрүн тыйаатырыгар «Подвиг» диэн балеты көрдөрүөхтэрэ. Бүгүҥҥү күн туругунан добро.рф волонтердар сайтарыгар Саха сириттэн барыта 4 901 киһи регистрацияламмыт. Икки нэдиэлэ иһигэр 127 киһинэн эбиллибит. Барыта 3 245 үтүө дьыала оҥоһуллубут. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан Саха сириттэн бары бииргэ диэн Арассыыйатааҕы ыстаап арыллан үлэлиир. Манна 36 улуус барыта хабылынна. Ол курдук 142 тыһыынча таҥас тигилиннэ, 8 тыһыынча байыас толору таҥаһынан сабына хааччылынна. 101 тонна таһаҕас анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр тиэрдилиннэ. 5900 аадырыстаах баһыылка тиийдэ. Маны таһынан 70 тыһыынча квадратный метрэ хаххалыыр сиэккэ оҥоһулунна. Манна алтаҥаар тыһыынча волонтер бэйэтин кылаатын киллэрдэ. Дьокуускайга Саха сирэ геройдар сирдэрэ бырагыраама кыттыылаахтарын бырайыактарын көмүскээтилэр. Программа кыттыылаахтарын проектара араас эйгэлэри хабар, чуолаан регион олохтоохторун олохторун хаачыстыбатын үрдэтиигэ уонна тирээн турар социальнай соруктары быһаарыыга туһуланар. Саха сирэ геройдар сирдэрэ программа 2025 сыл олунньутугар саҕаламмыта. Үөрэх курсугар уопсайа кэмэ 700 чаас кэриҥэ курсааннар салайыы эйгэтигэр тэтимнээх үөрэҕи аастылар. Бырайыак сүрүн сыала анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара государственнай салааны салайыыга бэйэлэрин көрдөрүөхтээхтэр. Итиннэ программа аныгы салайар технологиялары баһылааһыҥҥа хамаанданан үлэлиир үөрүйэхтэри сайыннарыыга уонна тус хаачыстыбаны тупсарарга туһуланар. Бу кадровый программа Якутия земля героев үрдээх үчүгэй программа оҥоһуллан таҕыста. Ол курдук бу бастакы биһи курсааннарыбыт. Уонна оттон бу Саха Республикатын сайдарын туһугар дьон нэһилиэнньэ куттала суох буолуутугар холобура биһиги бэйэбит күүспүтүн күдэхпитин уураммыт үлэлиэхпит. Уонна оттон бу манна үөрэнэн, үөрэммит, элбэҕи билиини ылбыт билиилэрбитин бу Саха Республикабыт сайдарын, Мудун Россиябыт сайдарын туһугар биһи күүскэ үлэлиэхпит диэн эрэнэрэбит. Аҕа дойдуну көмүскүү сэриигэ уонна билиҥҥи байыаннай дьайыыга саха суруналыыстара хорсуннук кытталлар. Бүгүн Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Кондуков аатынан түһүлгэҕэ Ил Дархан Айсен Николаев уонна билиҥҥи көлүөнэ айар дьон муһуннулар. Бэлиэ түгэҥҥэ саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания талааннаах суруналыыһа доҕорбут байыаннай дьайыыга сырдык олоҕо бастыбыт Алексей Семеновка эр санааны уордьана кини дьиэ кэргэнигэр туттарылынна. Саха суруналыыстара Ийэ дойду туһугар кырыктаах кыргыһыыларга, хабыр хапсыһыыларга хотойдуу хорсуннук киирсибиттэрэ. Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Кондаков сырдык мөссүөнүгэр сүгүрүйэн, Ил Дархан Айсен Николаев далааһыннаах үлэтин ахтан-санаан ааста. Кини аатынан бириэмийэни анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ, ГТРК Саха араадьыйанан биэриигэ бас эрэдээктэрэ Иннокентий Киренскэйгэ туттарда. Аҕа дойду сэриитигэр 139 фронтовик журналист баар буоллаҕына, билиҥҥи кэмҥэ анал байыаннай дьайыыга журналистар эмиэ бааллар. Ол курдук биһи коллегабыт Алексей Семенов сэрии толоонугар олоҕун уурда. Ол курдук коллегабыт Стас Сафронов, Антах Илья, Александр Хавренко, Боһотурутаата операторбыт Григорий Григорьев эргиллэн кэллэ. Төрөөбүт төрүт сиргэ сөҕүрүйбэт таптал уонна бэриниилээх буолуу чаҕылхай холобурунан биир идэлээхпит талааннаах суруналыыс Алексей Семенов буолар. Кини айымньылаах үлэтин Саха сирин сардаҥалаах сарыалыгар туһаайбыта. 2024 сыллаахха анал байыаннай дьайыыга баҕа өттүнэн баран, разведчик быһыытынан модун санаатын булгуруппатаҕа диэн Ил Дархан бэлиэтээн эттэ. Я его знал, знал по его репортажам, знал по тому, как он себя вел там на зоне специальной военной операции, когда он работал там военкором. И до самого последнего дня он оставался настоящим бойцом, бойцом слова, бойцом телевидения, медиа. И он, его жизненный пример и пример многих-многих показывает, что связь поколения, она есть. Наградить орденом мужества Семенова Алексея Никитича, младшего сержанта, посмертно. Президент Российской Федерации Владимир Путин. Алеша киэҥ көҕүстээх, истиҥ иһирэх аҕа этэ, дойдутун таптыыра, дойдутугар бэриниилээх буолара. Бу кини маннык санааны ылынан барбытыттан даҕаны дакаастанар. Төһө да ыраах ыдьар буоллар, дьиэ кэргэнигэр кыһаллан, куруук эрийэн, кыһалҕабытын быһааран, биһигини айыыларбыт араҥаччылыы ырыттыннар, мин хайаан да эргиллиэм диэн этэрэ. Кини бу наҕараадаҕа тиксибититтэн биһиги наһаа киэҥ туттабыт. Үтүөкэн майгылаах, сахалыы көнө сүрүннээх Алексей Семенов дэгиттэр дьоҕурдааҕа, бултуура, балыктыыра, уһанара, ылбаҕай ырыаны дьиэрэтэрэ, саха тылын, төрүт үгэһин, сиэрин-туомун харах харатын курдук харыстыыра, оҕолорун тапталынан бүөбэйдиирэ. Оттуу, бултуу бар дьэ барааччы убайдарын кытары. Онно массыынаны ыытарга үөрэтээччи. Сайын аайы тэлэйдээччибит, оттооччубут, эбээхэ үлэлээччибит диин. Мин аҕам наар этээччи үөрэхтээх киһи буолан улаатан хаамай өйдүүрүм омурҕаҥҥа таххан миин буһарааччыбыт куһунан наар үөрэ-көтө сылдьааччы хаһан да хомуйа сылдьарын көрөөччү суоҕум. Дорооболорун эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт мин аатым Алексей Семенов. Телевидение эйгэтигэр Алексей Семенов ураты буочара ала чуо бэлиэ, хатыламмат, айбыт устубут сюжеттара, кэпсээбит ырыппыт биэриилэрэ көмүскэ тэҥнээх күндү матырыйааллар буолаллар. Телевидениеҕа биир эмиэ умнуллубат биэриилэрэ диэн мин этиэхпин баҕарабын кини айаҥҥа сылдьан устуулара. Кини курдук айан туһунан оҥорор биэриини мин билигин бу Саха телевидениетигэр холобура көрө иликпин. Уонна бу Алешаны мин холобура ити сүрбэ түөрт сыллаахха антах бара сылдьаммын көрсөрбөр кини хирэйин хараҕын олоруута, кини тутта-хапта сылдьыыта олох чыҥхатын киһи буолбут этэ. Ол иһин биһиги бу дойдуга бэриниилээх буолуу үтүө холобура диэн биһиги Алешабытын сыаналыыбыт уонна киниэхэ биһиги ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Саха суруналыыстыка сайдыытыгар кылаатын киллэрбит биир идэлээхпит Хоһуун байыас туһунан үтүө өйдөбүл сүрэхпитигэр тыыннаах. Ол быһыытынан кини аата үйэтитиллэн, эдэр көлүөнэ айар үлэһиттэргэ тырымныыр сулус кэриэтэ буолар. Биһиги Алешабытын оттон өйдүүбүт уонна киэҥ туттабыт. Уонна бу сылтан ыла кини аатынан ыччат министерствотын иһинэн сылын аайы патриотизмҥа туһааннаах сылын аайы премия олохтонуоҕа. Оннуттан бэйэбит компаниябыт иһигэр эмиэ премиялаах буолуохпут. Онон доҕорбут аатын умнубаппыт. Оннуттан төһө кыалларынан үйэтитэ сатыахпыт. Киһи киэнэ кэрэмэһэ, талааннаах суруналыыс Алексей Семенов ханна да сырыттар, барыта этэҥҥэ буоллун диирэ. Оннук орто дойду олоҕо уйгулаах, этэҥҥэ буоларыгар дьылҕатын анаан өйтөн-сүрэхтэн сүтүө суоҕа. Виктория Готовцева, Екатерина Аммосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтары хаартыскаҕа үйэтиппит быыстапкалара Тулуга сэлиэнньэтин култуура киинигэр аһылынна. Ол курдук «Вечная слава нашим землякам» быыстапка байыаннай дьайыыттан эргиллибэтэх сэлиэнньэттэн төрүттээх 12 байыаска ананар. Тэрээһин анал байыаннай дьайыы уопсастыбаннай хамсааһын бастакы бырайыага буолар. Манна сүрүннээн учууталлар булан-талан, хомуйан, таҥан быыстапканы сүрэхтээтилэр. Маны таһынан быыстапка аһыллыытын чэрчитинэн Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай пуонда специалистара анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттигэ араас хайысхаҕа консультация оҥордулар. Бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үгэс быһыытынан «Слава победителям» мемориалга сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Тэрээһиҥҥэ былаас органнарын байыаннай комиссариат бэрэстэбиитэллэрэ, тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии оҕолоро, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, ХИФУ преподавателлэрэ, үлэһиттэрэ, устудьуоннар уопсастыбаннас кыттыыны ылла. Санатан эттэххэ, ыам ыйын сэттэ күнүгэр 2015 сыллаахха ХИФУ кампуһугар «Слава победителям» мемориал аһыллыбыта. Манна Дьокуускайдааҕы педагогическай институт иһинэн Аҕа дойдуну улуу сэриитигэр ыҥырыллан барбыт. барбыт 383 сэрии кыттыылаахтарын ааттара көмүс букванан сурулла турар. Сэрии дьыл ол сылларга элбэх киһи сэриигэ баран суорума суолламмыта. Онно бастакыннан төрдөн биир сыллаахха барбыттара преподавательскай состав, үөрэнэ сылдьааччы студеннар. Олору чиэстээн, олору умнубат ааттарын ааттаталаан туран манна бу обелиск оҥоһуллубутугар онно сүгүрүйээччилэр хибилиҥҥэдэр ыччакка холобур көрдөрө бу умнубатыннар диэн кинилэр эмиэ маннык патриоттар буоллуннар диэн бу тэрээһин ыытыллар. Кэбээйи улууһугар ыытыллыахтаах олоҥхо ыһыаҕар Хаҥалас улууһун дьоно бэлэмнэнэр. Арчы дьиэтигэр олоҥхону толорууга маастар-кылаас буолла. Бу туһунан Уйбаан Егоров кэпсиир. Олоҥхо ыһыаҕа билэрбит курдук Сахабыт сиригэр биир бөдөҥ бырамыысыланнай уонна тыа хаһаайыстыбатын улууһугар Кэбээйигэ түһүлгэтэ төрүттэниэҕэ. Дьэ манна ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар Ытык Хаҥалас дьоно эрдэттэн анаан бэлэмнэнэллэр. Бүгүн Покровскайга Арчы дьиэтигэр олоҥхону толорууга маастар-кылаас тэрилиннэ. Быйыл буллаҕына аны Егор Кардашевскай уол дугуй бухатыыр олоҥхотун бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ону ити бүгүн биһиги хайдах ылланарын, тугу сатаабаппытын өссө үчүгэйдик чиҥэтэн билээрибит, кэлэбит диэбиттэригэр биһи үөрүүнэн ыҥыраммыт бу бүгүн маастар-кылаас буола турар. Маастар-кылааһы Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, уран тыл маастара, уһуйааччы, олоҥхону толорооччу Никандр Тимофеев иилээн-саҕалаан ыытта. Бэрт мындырдык, тиийимтиэтик үөрэттэ такайда. Онтон культура туйгуна Олоҥхо театрын артыыһа Яна Нюргусова үөрэтэрин таһынан олоҥхолортон быһа тардан толордо. Отто бу проект халҕанан бара туруо дии саныыбыт. Кэлин өссө Бүлүү улуустарына сылдьыахпыт. Олох баҕалаах дьоннор кэлиэхтэрин наада. Билигин бэйэҕит ити истэргит курдук оҕолор наһаа интириэһиргээн Нөмүгүттэн оскуола оҕолоро кэлбиттэр уонна бэйэлэрэ эмиэ талааннаах дьоннор ыллыырга, туойарга, олоҥхону үөрэтиэн баҕалаах дьоннор кэлэннэр түмсэн олороллор. Олоҥхобут саха норуотун уус-уран айымньыларыттан кээмэйинэн, толоруутун уратытынан, сюжета баайынан, баай ис хоһоонунан хайа да фольклор жанрынааҕар ордуктарын, дириҥ суолталаахтарын өйдөөннөр, кэскилэрбит кэнчээри оҕолорбут саҥарар, өйдүүр, толорор дьоҕурдарын сайыннардылар. Мин салайааччым Григорьева Айна Дмитриевна. Бу манна сөпкө кылаах таһаарарга үөрэнним, сөпкө тыынарга, сөпкө дорҕоон таһаарарга. Биһиги олоҥхо куруһуогар сэттэ аҕыс буолан сылдьабыт. Олоҥхо биһиги устар ууну сомоҕолуур уус тыллаахтарбытыгар, кырыыпалы кылыгырас кылыһахтаахтарбытыгар сүргэни көтөҕөр, санааны күүрдэр, нохтолоох тойон сүрэҕи долгутар талба талааннарын, өркөн өйдөрүн айар имэҥнэрин билинии чаҕылхай көстүүтүнэн буолар. Тэрээһиҥҥэ кыттыбыт дьон сатабыллара сайдан тарҕастылар. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Ыам ыйын биэс күнүгэр Таатта улууһун баайаҕатыгар туос моҕол ураһа уокка былдьанна. Бу туһунан сиһилии Тааттатааҕы биир дэлээхтэрбит кэпсииллэр. Моҕол ураһа 2020 сыллаахха Саха сирин уус дьонун сомоҕо күүһүнэн биэс сыллаах сыралаах үлэ түмүгэр дьэрэлийэ дьэндэйбитэ. 9 миэтэрэ үрдүктээх 12 миэтэрэ эргимтэлээх сөҕүмэр кэрэ күлүм түгэҥҥэ уокка былдьаммыта барыбытын долгутта. Ураһа испэт испэт уостара, экспонаттар, тыһыналаах хуорканнар, араас күндү оҥоһуктар күһүн барытын харайабыт. Ол иһин манна сааскыта тура илик буолан тыыннаах хаалла ити алхас сурах тарҕанна. Көндө көхсөмайда. Улахан тутуумайда. Билигин умайыы төрүөтүн быһаарарга уонна хоромньуну ааҕыыга соруктаах үлэ барар. Үтүмэн улуустан, куораттан 560 иистэнньэҥ илиитин сылааһынан айбыт ойуу-дьарҕаа кэрэлээх дьоһун үлэлэрэ кичэллээхтик харалла сыталларын илэ харахпытынан көрөн син өрө тыынабыт. Күн бэҕэһээҥҥиттэн Сахабыт сирин бары улууһуттан Баайаҕа дьонугар өйүүр, көмөлөһөр санааларын биллэрэллэр. Саха норуотун культуратын биир улахан памятнигын биһиги хайаан даҕаны оннугар туруорсуохпут диэн эһиги бэйэҕит эттигит. Дьэ онон мин эһиэхэ үрдээҕин олус ис сүрэхпиттэн махтанабын. Өссө үчүгэйгин оҥоруохпут диэн тылгытын биэрбиккититтэн наһаа даҕаны астынным, үөрдүм. Убайбыт Борис Федорович Мандар Уус эппитин толорон, өссө саҥа ураһаны дэндэтэргэ бэлэммит. Онно Герой Вячеслав Васильевич бэйэтэ эмиэ этэр, хайаан да оҥоруохпут, иккистээн дөссө өттүн сыыһатын-халтытын көннөрөн, ымпыгын-чымпыгын бастакы тутуутугар биллэхпит дии. Таатта дьоно санаата бөҕөх тутууну хаттаан сөргүтэргэ бэлэм. Сомоҕо хамсааһыҥҥа дьону түмэр, ыҥырар соруктаах акция биллэриллэн, хамсааһын саҕаланна. Мин Саха сирин духовнай культуратыгар ыалдьар биир дойдулаахтарбын, улахан тэрилтэ салайааччыларын, предпринимателлэри биһиэхэ тирэх буолун, күүс-көмө буолун диэн ыҥырабын. Күчүмэҕэй күннэргэ саха киһитин түмсэр, сомоҕолоһор майгыта өрө охсонолорго өрүү сүдү күүс эбэр, дьон айыы санаата бөҕө тирэх буолар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Саха сиригэр тупсарыы объектарын талыыга куоластааһын салҕанар. Быйыл республика тудалтыл уһуттан киэҥ сирдэри хабар, тупсарар, онтон тахса бырайыак киирбитэ. Ол курдук куоластааһыҥҥа республика олохтоохторо 14 саастарыттан үөһээ саастаахтар аҥардыы сирдэрин талыахтарын сөп. Дьокуускайтан конкурска 9 көҕүлээһин бэрилиннэ, олортон саамай улахан өйөбүл ылбыт иккитэ үбүлэнэн кэлэр сылга олоххо киириэҕэ. Икки нэдиэлэ иһигэр куоластааһыҥҥа 25 тыһыынчаттан тахса киһи кытынна. Куоластааһын госуслуга порталын нөҥүө, ону тэҥэ волонтердар нөҥүө бэс ыйын 12 күнүгэр диэри онлайн биэриэххэ сөп. Бу дойдубут үрдүнэн куоластааһын суолтатын кэпсиир буоллаххына, биһиги бастатан туран уларыйыы туһугар куоластыыбыт һэ. Эһиилги ыһылтан ханна, ханнык болуоссаттары, сквердары, набережнайдары тутарбытын биһиги бэйэбит быһаарабыт. Федеральнай үп-харчы ылар курдук республика үрдүнэн биһиги 85 тыһыынча куолас хомуйуохтаахпыт. Ол иһин барыгытын куоластыырга ыҥырабын, көхтөөхтүк кыттан иһин. Бу уларыйыы барыта федеральный проегынан буола турар ХЭП формирование комфортной городской среды диэн ааттаах. Бүтэһик сылларга биһиги бу проегынан 153 объект туттубут. Татьяна Едрихинская атынан намнааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр интернет-дьиэлэри дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит «Демография национальный бырайыак» аҕам саастаах көлүөнэ программатынан тутуллан киирбитэ. Саҥа интернакка араас дьылҕалаах дьон киирбиттэрэ төрдүс сылыгар барда. Олохтоохтор истэригэр икки тыыл бэтэрээнэ баар. Дьиэлээхтэр бүгүҥҥү күндэриттэн Ньургуяна Арманова кэпсиир. Манна араас дьылҕалаах дьон түмсэн олороллор. Зоя Петрова инники сылларга Капитоновка уонна Дьокуускай интернаттарыгар олорбута. Кинини айылҕата куолаһынан маанылаабыт, оттон баайыы саамай сөбүлүүр дьарыга. Биис куоракка үөрэммитим Алтайский крайга. 69 сыллаахха маннай бараммын маны үөрэммитим онтон. Саппын иҥин оттон дьүһүнүн соседка эмитин биэрэр маннык дьүһүннэн баай, инник дьүһүннэн баай диэн. Дьиэлээхтэргэ анаан элбэх куруһуок үлэлиир. Спортивнай саала, библиотека, компьютернай кылаас, иистэнэр, уһанар мастарыскыайдар тигинэччи үлэлээн интернат бэрт сэргэх олохтоох. Александр Нартахов кыралаан уһанар буолан бэйэтин дьарыгынан аралдьыйар. Ол маннык детсадтарга ылан биэрэбит. Чуҥатабыт. Бастаан бу ынахтары хайаабыппыт, кэнники бу аттары бу биир аты көрөн бараммыт аны аттары оҥоруохпут диэн. Бүгүҥҥү күҥҥэ манна өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан 65 киһи киирэн олорор. Икки этээһинэн түөрт отделение үлэлиир. Олортон биирдэстэрэ Милосердие, манна бэйэлэрин көрүнүүлэрин 100% сүтэрбит дьон киирэллэр. Уһун үйэлэнии отделениета 32 миэстэҕэ анаммыт, ону тэҥэ передышка уонна күнүскү стационар бааллар. Ким ханнык хоско олорорун көрдөрөр хаартыскалаах сурук аан аайы ыйаммыт, ааттара, төрөөбүт сыллара, группалара бэлиэтэммит. Иккилии буолан дьукаахтаһаллар, туһунан санузел, хос аайы болкуон уонна көстөрүн курдук туттар мал барыта баар. Бүгүҥҥү күҥҥэ интэринээккэ икки тыыл бэтэрээнэ дьоллоохтук Улуу Кыайыы күнүн көрсөөрү олороллор. Күҥҥэ биэстэ аһыыбыт. Хайа холкуостаах дуу, хайа рабочай дуу дьиэтигэр биэстэ аһыыра буолуой? Арай биһиэхэ баар итинник кыах үчүгэй условия. Ону таһынан таҥаспыт-саппыт хас нэдиэлэ аайы уларыйар. Үлэһиттэрбит бары наһаа эдэрдэр. Туохтан сүүрэ сылдьаллар. Бу кииҥҥэ кыаммат киһи илиитигэр киирбит дьону көрүүгэ-истиигэ болҕомто олус улахан. Анал үөрэхтээх, уопуттаах медиктэр күнүстэри-түүннэри дьуһуурустубалыыллар. Аны халлаан сылыйан доруобуйаҕа туһалаах чэбдигирдэр дьарыктар таһырдьа ыытыллыахтара. Интэринээт ойуур чугаһыгар турар буолан, сирэ олус табыгастаах, чуумпу, салгына да ыраас. Ботаническай саадтар олордубут мастаран көрөбүт, харайабыт уонна тоһотору сибэкки олордон дьиэбит таһын симиэхпит, киэргэтиэхпит. Үгэскэ кубулуйбутунан Биһиги тохсус маайга дьиэбит таһыгар парааттыыбыт. Тоҕо диэтэр оттон олохтоохторбутун бары олохтоохторбут бары Нам киинигэр киирэн параады көрөр кыахтара суох. Онон оттон бэйэбит туспа чөкө параад ыытабыт. Бу курдук элбэх киһи олорор диэтэххэ, киһи кута-сүрэ тохтуур интернакка олохтоохтор, үлэһиттэр эрэллээх илиилэригэр киирэн кыһалҕата суохтук олороллор. Нюргиана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Кыайыыга кынатаабыт ырыалар ытык бэтэрээннэр тэлгэһэлэргэ дьиэрэйэр. Бүгүн бырааһынньыктааҕы кэнсиэрт Мархаҕа олорор Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылааҕа Наум Слепцовка ананна. Музыка ырыа дорҕоонуттан күн көмүс бытархайдара кырдьаҕас саллаат тэлгэһитигэр күлүмүрдүү тэйэллэр. Наум Слепцов илиҥҥи сэриигэ хайлар кириэппэһи ылан бастыҥ пулеметчик бэлиэнэн наҕараадаламмытын өйдөөн эргитэн ылар. Легко, вдохновенно и смело солдатский вальс этот звучал. Наум Трифонович алтон түөрт сыл усталаах туоратыгар оҕолорго билиини иҥэрбитэ. Орто үөрэхтээһини сайыннарсыбыта. Биэн тоҕус сыллаахха Чөркөөххө саахымат куруһуогар дьарыктыаҕыттан Саха сиригэр сытыы өй оонньуутун тарҕатар. 94 саастааҕар дуобакка маастарга кандидат буолбута. Наум Слепцов курдук 62 тыһыынчаттан тахса хорсун киһи уот будулҕан ортотугар сылдьыбыта. Биһиги Наум Трифоновичынан киэн туттабыт. Наум Трифонович шахматчыт, дуобатчыт. Оны бэйэтин аатынан турнир ытар. Ааспыт күннэргэ кини турнира 15 төгүлүн ыытылынна. Онон бу турнир кыттыылаахтара, кини иитиллээччилэрэ бу билигин даҕаны биһиги республикабытын аатырда тураллар. Онон баҕар эмэтэ түгэнэн туһанан биһиги ветераннарбытыгар өссө төгүл уһуннук олороллоругар доруобуйаны. Төһөнөн сыл-хонук ааһар, соччонон кыайыы сырдык дьаралыга өссө чаҕылыйар. Билигин дьоҥҥо-сэргэҕэ патриоттуу санааны иҥэрэр араас тэрээһин ыытыллар. Чөллөркөй куоластаах ырыаһыттары истэн, ис дууһаттан этиллибит баҕа санааттан Наум Слепцов мэктиэтигэр үйэм, олоҕум уур диэн сирэйдиин-харахтыын сырдыыр. Эдэр көлүөнэттэн Ийэ дойдутун таптыыр, бэриниилээх, хаһан баҕарар Ийэ дойдутун көмүскүүргэ бэлэм киһи уонна дойдутун сайдыытыгар туох баар дьоҕурун, талаанын толору туһанан үлэлиир киһи буолуохтаах. Ыра санаа уонна ылбаҕай ырыа холбоһон төрөөбүт төрүт буорга олоххо тапталы тулхадыйбат эрэли өссө күүһүрдэр. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Марха, Дьокуускай. Кыайыы күнүн көрсө Суорун Омоллоон аатынан Судаарственнай опера уонна балет театра «Подвиг балеты» көрдөрүөҕэ. Дьүһүйүү Владислав Левочкин либереттата буолар туруорууну театр сүрүн балетмейстера Екатерина Тайшина сүрүннээтэ. Балет Саха сирин эдэр ыччата Аҕа дойду улуу сэриитигэр хорсун быһыытын майгытын көрдөрөр. Ол курдук сыанаҕа олоххо сөргүтүллүбүт кэпсээннэр бастатан туран үүнэр көлүөнэҕэ уонна ыччакка туһаайыллыбыт туһаайыллыбыта бэлиэтэнэр. Испиктээк аан бастаан театрга 2023 сыллааха туруоруллубута. Онтон ыла сыл аайы ыам ыйын 9 күнүн көрсө көрөөччүгэ анаан хатыланар. Быйыл балет ыам ыйын 7 күнүгэр көстүөҕэ. Мин булаана булчут Дьөгүөр оруолун үҥкүлүүбүн бүгүн. Кини буллаана бу Второй мировой сэриитигэр геройа Кыайыы күнэ буолан бары буллаана оскуолаттан да десаттан бары билиэхтээхтэр. Ону биһи бу театрга ити спектакле маннык чтобы историятын кэпсээммит хайааммыт киһиэхэ историятын ну литература уотах диэн курдук үҥкүүнэн эмиэ көдөрө көдөрө хөп Ярославскай атынан түмэлгэ «Мир глазами ребенка» диэн оҕо айымньытын төрдүс республикатааҕы быыстапката аһылынна. Тэрээһин истибэт дьоҥҥо республикатааҕы анал интернат оскуола 75 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Быыстапкаҕа Саха сирин коррекционнай оскуолаларын төрдүнтэн тахса үөрэнээччитэ ойуулуур, дьүһүннүүр уонна декоративно-прикладной искусствоҕа үлэлэрэ турдулар. Уруһуйдар, оҥоһуктар оҕолор чугас дьоннорун кытта бииргэ оҥорбуттар. Оҥоһук хайдах оҥоһуллан тахсар түгэни хаартыскаҕа хатаабыттара турбут экспонаттар аттыларыгар эмиэ көрүөххэ сөп. Бу выставка уратыта диэн быйыл оскуолабытар аан маҥнай уруһуй учуутала Надежда Семеновна Кривошапкина көҕүлээһининэн республиканскай уруһуй күрэҕин ыыппыппыт. Ол күрэх буоллаҕына бастакы президеммит Михаил Егорович Ефимович Николаев проегынан «Рисуем все» диэн проект проегыгар олоҕуран «Рисуем вместе» диэн республиканскай бастакы күрэҕи оҥорбуппут оскуолабытыгар төрөппүттэрин кытары ийэлэрин, аҕаларын, эбэлэрин кытары кэлэннэр уруһуйдаабыттара. Ол уруһуйдара барыта бүгүн бу выставкаҕа көстөр турда. Бу чааска тахса сонунун түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри.